I shall remove you from that throne, villain! Oh my God! Superman zombie! You have can't be cured. All right, this is training. This earth only needs one. Blue and red color superhero Spider-Man. Leader of Asgard. I shall remove you from that throne, villain. I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. Gas, oke gas, nomor 2 torang gas.